Que no se me olvide, el próximo día 15 y 16 de noviembre, en Palma, celebramos la conferencia política del Partido Popular de les Illes Balears. Hace ya 1 año y medio que gobernamos para todos. Con el liderazgo de Marga Proens hemos bajado impuestos, hemos dotado de mayor personal nuestra sanidad, hemos implantado la educación de 0 a 3 años y tenemos mejores y mayores prestaciones en servicios sociales. De todo ello hablaremos también de los retos de futuro. Yo iré, te espero el 15 y 16 de noviembre porque son el canvi de tots.